Sur des quatrains à 10 sous, il couche des amours déçus, le fracas du silence et des bonheurs aperçus. Des conversations muettes, schizophrènes à la demande, persuadés que des lettres peuvent soulager leur monde. Gardiens de soupirs et de mots qui rassurent, seigneurs d'un empire dont les frontières sont l'azur, fabricants de chimères, de chemins de cailloux, d'éphémères chaumières, des abris pour des fous. Marginaux de la ville et imbéciles heureux, à la larme facile et pas toujours gracieux, habillés de vieux tissus et de souvenirs rapiécés, ces êtres, à votre insu, sont en fait des milliers. C'est une armée de langues qui ne souhaite pas se taire, bien trop souvent exsangue et au-delà des critères, descend en caste, descend en caste, et souvent d'anciens sots, des rêveurs de fond de classe habillés d'un zéro, d'anciens cancres, d'anciens chancres qu'on a voulu guérir, un peu comme des taches d'encre sur la page blanche de l'avenir. Perpétuel halluciné sur lesquels tout glisse, mais le cœur fissuré d'avoir contemplé les astres, afin de quémander une chaleur protectrice que nul ne leur accordait par manque de temps ou d'espace. À la recherche de repères, dans les héros de jadis, affublés d'un corps qui semblait trop étroit, et si votre grise matière ne comblait leurs interstices, était-ce une raison pour faire taire leur voix? Était-ce une raison pour blanchir leurs cheveux par des formules creuses et de la poussière de craie? Quel intérêt d'assombrir ces entités lumineuses sous prétexte qu'elles ne partageaient pas les mêmes attraits? Quel intérêt d'enfermer dans le tic-tac d'une horloge ces esprits libérés des contraintes de l'enfance? Quel intérêt d'enserrer leur minuscule gorge dans le but d'étouffer cette douce insouciance? Puis la tare devient un don sous les soleils de minuit. Effacer à coups de crayon les colibés et le mépris. Depuis petit, contre nature, mais nécessité fait loi. Pour l'étiquette ou dans le parjure, les poètes vous saluent bien bas. Ouais.